Coucou tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo avec... On va faire du slime. Deuxième partie du slime parce qu'on a vu une... une vidéo de slime. Ils ont réussi, on va dire, mais bon. Nous on n'a pas de bicarbonate. Non, on n'a pas de maïzena. On va essayer sans maïzena. Là on a de la bicarbonate de sodium. Et là on a... Non, de liquide vaisselle et du sel bien sûr. Alors là déjà on va commencer à mettre. Alors les amis, ça va être tout pour cette vidéo, j'espère que moi je n'ai pas bu. Moi je peux pas. Salut, bonsoir, c'est Polo et bienvenue sur les Goldbergs, et c'est le moment de continuer notre aventure. Salut, bonsoir, c'est Polo et bienvenue dans notre championship. Je peux faire ça. Yes! Oh, on arrive les amis! Oui, c'est pas ça va. Mais si on réussit, ça sera la meilleure chose du monde. Ah ouais, non. Ça sera du jaune. Waouh. Nous, c'est jaune, mais vous pouvez mettre de l'orange. Et après, on va le jeter. Ouais, peut-être si ça marche pas. Après, on va mettre un peu de sel. Du sel fin. Sel de mer. Quoi. Ok! Oui. C'est bon! Oh mon dieu, en fait, vous avez changé! Beautiful! What the fuck? Le produit de et après, on va mettre un peu dans le frigo. Non, attends. Non. On n'a pas mis un ingrédient. Comme ça. Voilà. Et là, on fait partir. Du bicarbonate. Je me suis toujours demandé pourquoi faut-il rentrer dans le...